tētahi waka tuarangi. Anei ngā rauemi. He pouaka rahi, kia pērā te rahi ki te pouaka mātao, hāpiapia, kāpia, maripi toi, he kutikuti, he taura, peita, he taetae hoki, ā, he pene rākau. Tuatahi, tapahia ngā tīrepa o te pouaka. Ināianei, tāngia he matapihi kātahi ka tapahi. Kei te whakamahi i te taupoki kōhua. Kia pērā anō te mahi mō te kuaha. Ināianei me hanga i te tuanui. Tapahia kia whā ngā tapatoru kia ōrite ngā rahinga. Kia pēnei hoki te roanga ki te tapa o te pouaka. Whakapiringia mā te hāpiapia, nā, whakapiringia ki te waka tuarangi. Hāpiapia kia pakari, kia piri hoki. Ināianei ko ngā pakihau. Āta tapahi i ēnei ki ngā toenga pepa māro. Kia mutu tēnā, whakapiringia ki te waka tuarangi. He pai ake te hāpiapia whārahi. Hangaia te kakau, werongia he puare ki te kuaha me te tuanui o te whare, pēnei. Tuia te taura, tāponatia hei kakau mō tō waka tuarangi. Ā tēnā, whakarākaingia! Kia hangareka te mahi e hoa mā!